Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba 84 dap dung ginra kata, February shata 26 ya jahpawt hkying 1 chyen aten daram hta, Myen Hpyen Gumshem Dap jep nbungli langai bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap jep nbungli gaw KIA masat 14 dap dung ginra, Wa Hka Maw Post makau grup yin hkan bawm wa jahkrat nna, hkying 2 aten daram hta bai nhtang wa mat ai re. Nbungli bawm jahkrat ai hta mung mare masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, ginra mung mare masha nga ai mare kahtawng kata wa hkrat kapaw na hpe mi tsang nga ma ai re. KIA masat 9 dap ba 84 dap dung ginra, Hpakan lam, Namya mare kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung, February shata 26 ya shani hkying 11 aten daram kaw nna, Deng Jahku lam numshe, Chauhtu mayan hte, Ma-u Pyin mare maga de, 82 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni gap bang ai lam mung nga ai re. Namya Myen Hpyen Gumshem Dap ni gap dat ai laknak kaba si ni, Ma-u Pyin mare makau hkauna pa hkan wa hkrat kapaw ai lam nga ai hta, mung mare masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, gasat poi lajat lana byin wa na hpe ginra masha ni gaw hkrit tsang nga ma ai re.